Belajar baca dulu ya teman. B Y Y. Halo teman, selamat datang di channel Tayo Toya, channel kita semua. Oke teman, nah ikuti ya truk Pertamina ini teman. Wow, truk Pertamina keren sekali teman. Warnanya merah ya. Kita ikuti nih teman, truk Pertaminanya mau kemana teman? Oh iya teman, hari ini kalian sudah bantu-bantu orang tua belum? Jangan lupa ya, kalian harus rajin membantu orang tua biar jadi anak yang soleha. Oke teman, kita lihat nih truknya mau kemana teman. Wow, truknya menemukan apa teman? Wow, truknya menemukan topeng Spiderman teman. Wow, kayaknya ada isinya itu teman. Kita buka ya. Ya, kita buka 1, 2, 3. Wow, ada yang jatuh teman. Lihat. Wow, isinya ini Kamen Rider teman. Ya, si Satria Baja Hitam. Wow, keren sekali ya teman ya. Oh iya teman, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Nah, oke teman, Satria Baja Hitamnya kita taruh dulu nih ya, Kamen Ridernya. Kita berdiri ini. Oke, kita kenali nih. Wow, kalau yang ini, ada yang tahu nggak? Ini siapa? Ya, ini adalah si Rogi, temannya si Tayo teman ya. Oke, ini Rogi. Kalau yang ini si siapa? Si Lani. Ya betul, ini adalah Lani ya teman ya. Nah, tinggal ini nih. Kalau ini adalah si apa? Helikopter teman ya. Ya, helikopter warnanya biru teman ya. Oke, kita taruh lagi di sini. Wow, di sampingnya ada apa lagi teman? Wow, ini ada topeng Ultraman teman. Ya, Ultramannya warna biru topengnya. Kita buka lagi nih teman. Ada apaan di balik topeng ini? 1, 2, 3. Wow, ada yang jatuh juga teman. Kita lihat nih. Wow, Ultraman putih teman, keren sekali ya. Wow, lihat teman, tangannya bisa gerak nih. Ya, tangan Ultraman bisa bergerak. Kita taruh di sini teman. Oke teman, jangan lupa like, comment, subscribe ya teman ya. Oke, nah kalau yang ini adalah dinosaurus teman, warnanya biru. Kita taruh sini. Nah, ini hewan apa teman? Ada yang tahu nggak? Ya, ini adalah kuda Nil ya. Kita taruh sini juga. Nah, kalau yang ini ada yang tahu nggak? Ya, ini adalah badak. Oke teman ya, kita udah kenalan semua nih teman nih. Jangan lupa like, comment, subscribe ya. Jangan lupa bantu orang tua ya. Oke, bye-bye.